السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. صدق الله العظيم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki tenrigangka lao mappoji-poji ri Allah Ta'ala, nasaba ri lalenna iyewe wenni mabbarakkae, engka mopi napinrengi Puang Allah Ta'ala umuru malampe, tubu majjappa, nennia engka mopi napattugengkengeng Puang Allah Ta'ala teppe ri lalenna atitta, sehingga isalaingngi jama-jamatta, jama-jamang esso-essota, gau-gau nennia pallau-pallau rumata. Nainappa tollau tudang-tudang cinampe lalenna masigi'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyako jama-jamang lino melo ipikkiriki degaga cappuna, nasaba sininna rupa tauwe iyepa napajang manre narekko massarangngi nyawana na tubunna. Iyako engka tau tuo mopi ko lebo'na linoe, masseddi mopi nyawana na tubunna, masih butuh makanan. Iyatona tu na de nengka nappettu anre, detto nengka nappettu tinroe, dettona nengka nappettu jama-jamangnge. Maka agami wedding ipapole ri lebo'na iye lino, naweddingngi ilolongeng matu asalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ipappesoi cinampe jama-jamang linota, ipappesoi cinampe gau-gau linota, pallau rumata, nainappaki lao ri masigi'na Puang Allah Ta'ala, nasaba iyemi bawa mancaji laleng nennia saba nassabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri lino lettu ri ahera, insyaallah. Jamaah maghrib dimuliakan Allah. Siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meloe irampe-rampe lalenna iye wenni mabbarakka'na Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ritujunna sipa tongeng-tongenna to mateppe'e ri Puang Allah Ta'ala. Jadi salah satu tanranna tassiddie rupa tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala harus memiliki tiga sifat utama orang beriman. Jadi Bapak Ibu dimuliakan Allah, yako engka tau naseng alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala, na de napunnai tellu sifat, maka dianggap dia berbohong di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napabbellei alena ri sesena Puang Allah Ta'ala, narekko nasengngi alena mateppe, na de napunnai tellu sipa naseng Nabitta. Ri lalenna haddese'e, riwayat pole Abu Hurairah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Nigi-nigi tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri monri, "Falyakul khairan aw liyasmut." Musti napuadai ada madeceng, au liyasmut, ko de nagaga ada madeceng wedding napuada, ammekkoni. Jadi, iyepa tu nayaseng tauwe mateppe ri sesena Puang Allah Ta'ala, narekko punnai sipa, yang pertama naseng Nabitta, "Kul khairan." Napuadai ada-ada madecengnge. Napuadai ada-ada tongengnge. Napuadai ada-ada malebbi'e, au liyasmut. Yekko degaga anu malebbi, anu madeceng wedding napuada, ammekkono, naseng Nabitta. Itu tanda orang beriman yang pertama. Jadi Bapak Ibu, yekko to mabbicara to mateppe, ukuran yang pertama dilihat lisannya. Lilana yolo ita. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Salamatul insan fi hifzil lisan." Na iya asalamakenna tasseddi rupa tau taggattungngi ri lilana. Salama lino, salama ahera. Ukuran yang pertama, lihat lidahnya. Yekko engka tau ceplas-ceplos, Bu, Bu, aga yaseng ceplas-ceplos? Ha? Yasengnge ceplas-ceplos, bahasa Ogina napoji mabbaconca timunna. Ha? Napoji caritai jana tauwe. Napoji caritai aga mancaji kekuranganna tauwe. Yarega napoji fitnai tauwe. Ini adalah tanda-tanda tidak ada iman dalam dirinya. Apa tanra utamana tau mateppe'e? Yang pertama naseng Nabitta najagai lilana. Iya. Qul khairan, makessing ada-adanna. Puadai ada makessingnge, ada madecengnge, ada makanjae. Baru-baru kita melihat baru beberapa hari ini, ya, viral sitta iyaro. Mattengngangngi maccarama iyaro ustaz e. Tappa engkasina pau ada-ada makalallai kalinga. Yakko bahasata idi, pada moi ko makkedaki tau beleng-beleng. Ya, itu viral lagi kita lihat di sosial media. Ya, mungkin itu adalah sesuatu yang tidak disengaja dan sudah minta maaf selayaknya, wal afina anin nas, siaddampeng-dampengeki. Cuma itu menjadi pelajaran, makkeda iyatu yasengnge to mateppe, syarat utama adalah menjaga lisan, menjaga lidah kita. Jangan sampai iyaro lilata kapau-pau tennia ada tongeng. Termasuk toni, baru-baru kita selesai pesta demokrasi, pemilihan wali kota, pemilihan bupati, dan pemilihan gubernur. Tentu, iyaro ko wettu-wettu politik i, Pak, kamanenni je ero janci, kamanenni adanna tauwe manyameng yengkalinga. Bahkan selain janci-janci, engka toni tau napojie tattangi jana tauwe. Tijana mai tauwe nacarita. Nah, ini adalah ciri orang-orang yang tidak ada iman di dalam hati. Jadi, iyatu kongka tau tuli napuji carita jana tauwe, kaceplas-ceplos, kapau-pau, ada de' natongeng, ada de' namakanja, ada de' namakessing, ada napoji patersinggungi tauwe. Ini bahaya, Pak. Karena itu adalah syarat utama dianggap orang beriman, qul khairan aw liyasmut. Napuadai ada tongengnge, yekko de'gaga ada tongeng wedding napuada, aw liyasmut, naseng Nabitta. Hendaklah dia berdiam saja. Yekko de'na gaga ada makanja, ada makessing wedding ipau, ammekkoki. Makkedai Ogie, salakeng mette'e, ulaweng mammekkoe. Bettuanna ada, yekko engka tau tuli mannenna, biasana iyatu makafa. Makkedai peribahasana Indonesiae, tong kosong nyaring bunyinya. Bettuanna, yekko engka balle-balle naitette maloppo uninna, biasanna iyatu makurang lise'na. Tapi ko pennoi lise'na, biasanna ko itette de' namaladde uninna. Yekko engka tau tuli manenna-manenna, biasanna iyatu kasi degaga. Omong kosong. Makanya nilai manusia itu ko de'na gaga ada makanja, ada madeceng wedding ipau, au liyasmut. Makkeda agamata ammekkoni, itu ciri orang beriman. Yekko engka tau naseng alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala, naekia de' naulle jagaingngi lilana, De naulle jagaingngi, de nacaritai jana tauwe. Pa iya ko to maddeppu-deppungeng tu je. Namo mattengnga maccarama te maggosip to monri. Macceppa-ceppa timue manre jalangkote, macceppa-ceppa to timunna caritai tauwe. Ya. Kenapa terjadi hal begitu? Mengaku beriman, tapi ciri orang beriman tidak ada pada dirinya. Degaga tanra-tanranna sebagai to mateppe apabila de najagaingngi lilana. Makanya Bapak Ibu dimuliakan Allah, yakko meloki tergolong tau mateppe ri sesena Puang Allah Ta'ala, syarat utama nappalaloangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul khairan aw liyasmut," hendaklah berkata yang benar, berkata yang baik. Ko de'gaga ada-ada makessing wedding ipuada, aw liyasmut, hendak menjaga lidah, ammekkoki. Itu syarat yang pertama. Yang kedua, syarat utama orang beriman, bettuanna mega tanranna to mateppe'e. Tapi syarat utamana yang kedua, makkeda Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Nigi-nigi tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri monri, "Falyukrim jarahu," hendaklah dia menghargai tetangganya. Bahkan seddi haddese'na Nabitta, salah satu akhlak bertetangga, Pak, yakko to mabbali bola, yakko to mabbali bola, nigi-nigi tau napatanrengngi bolana, gara-gara bolana nahalangi angingnge tama bolana bali bolana, maka tergolongngi tennia to mateppe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ayakko ditai di bolata makkokko ko di kotae, ai mabelani koe. Karena syaratna iyatu ko to mabbangung bola, naseng Nabitta, de nawedding ihalangi angingnge tama bolana tauwe. Naidi jangankan angin dihalangi, tama lo itutu maneng. Kalamanna iyaro palla'na bolata, ko parellui passiri bolana aga tai alamaneng. Bu, Bu, maega tu tau de nasewada mabbali bola gara-gara passiri bola, gara-gara cemme'mi de nasewada. Tapi okko Callaccu de to gaga makkuaro di? De to gaga fudi? Alhamdulillah. Iye. Gara-gara siri bolana de nasewa ada. Padahal "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," yekko engka tau naseng alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala, yekko engka bali bolana, yukrim jarahu, harus menghormati, menghargai tetangganya. Bahkan Nabi mengajarkan sampai detail. Makkeda Nabitta, uppanna-uppanna mannasu-nasu ikkajuki. Ikkajumi ye. Tennia konro. Baru sayur, Pak. Apabila bau sayur kita itu tercium oleh tetangga, de nasempurna teppe'na iyatu tauwe ko de napattekkangangngi cedde bali bolana. Ko idi makkokkoe, Pak, mabelani ero, iyattungka memang to mannasu coto, itaro makessing nasu-nasunna, ipadecengi paremmonna bali bolae, makkada, "Huh, murasani tu baunna." Ini, Pak. Padahal ciri orang beriman itu tidaklah dia bertetangga kecuali dia sangat menghargai tetangganya. Nah, ini konsep, Pak. Makanya ini adalah ajaran sosial. Maega syaratna to mateppe. Akan tetapi syarat utama yang menjadi ciri orang beriman, yekko mabbali bolai, yukrim jarahu. Napakalebbi bali bolana, nahargai bali bolana, nahormati bali bolana. Nasaba iya makkokkoe, Pak, bertetangga ini justru sekarang de'na napada sibawa pappalalona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkokkoe megani to mabbali bola, rata-rata de nasisse bali bolana. Tega monro, aga rokko BTN-nge biasa tu mabbali bola de nasisse. Mabbali bola tidak ada saling menghargai, tidak ada saling menghormati. Padahal orang beriman itu, bertetangga itu sangat penting untuk saling menghargai dan saling menghormati. Yang ketiga, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syaratna to mateppe'e naseng Nabitta, syarat utamanya, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Nigi-nigi tau mateppe' ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri munri, "falyukrim daifahu." Hendaklah dia menghormati tamunya. Mappakalebbi ri tamunna. Jadi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat menghargai tamunya. De' nafada idi, kadang-kadang iya ko engka tamutta de' dihargai. Kadang-kadang ko engka tau bertamu ko bolata makkeda, "Ah, kasi paganggu-ganggu, hai." Ya. Kita merasa terganggu dengan tamu. Padahal tidak ada tamu yang datang di rumah kecuali, kata Nabi, dia membawa dua manfaat. Yang pertama, ketika dia datang di rumah kita dan dia adalah tamu yang baik, engkau hargai dengan baik, maka dia akan memanjangkan umurmu. Jadi, rahasiana kalau ki malampe sunge, Pak, harus menghargai tamu. Yang kedua, makkeda Nabitta, siapa yang menghargai tamunya, maka dia akan diberikan kelancaran dan kemapanan rezeki. Lancar dalle'na. Jadi, jamaah dimuliakan Allah, pentingnya menghargai tamu sampai-sampai Nabi menyebut sebagai syarat utama orang beriman. Jadi, ko engka tau mateppe' naseng alena, hendaklah selalu menghargai, menghormati tamu. Dan tamu ini, Pak, kalau kita hargai, bukan menghargai orangnya, tapi menghargai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai? Saba' Nabitta suroki. Makkeda nigi-nigi to pakalebbi i tamunna, pakalebbi i to polena, maka orang ini termasuk orang yang beriman di sisi Allah, nennia mateppe' ri esso ri monri. Itu syarat utamanya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, kalau kita melihat kondisi sekarang, Pak, bertamu itu hanya kepentingan-kepentingan politik, hanya kepentingan-kepentingan duniawi. Iyapa tu nalokka te massiara ko engka kepentingan duniawi, kepentingan lino. Ya, yakko dena gaga kepentingan lino, teddeng iyaro saling bertamu di antara keluarga. Padahal lokkaki sicelle-cellengi sibawa keluargata dalam seminggu itu, jokkai bolana keluargata, yakko de' tajokka alena jokkaiki, itu ajaran agama, Pak. Saling menghargai dalam tamu bertamu ini adalah ciri utama orang yang beriman. Jadi, yakko engka tau naseng alena mateppe', harus yukrim daifahu, menghargai tamu yang datang di rumahnya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, sininna iye irampe ennangnge tellu syarat utama to mateppe' ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, kul khairan au liyasmut, puadai ada-ada madeceng, yakko de'gaga ada-ada madeceng wedding ipuada, au liyasmut, ammekkoki. Yang kedua, kata Nabi, syaratna to mateppe'e, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Mabbali bola, makessing batena mabbali bola, napakalebbi bali bolana. Kemudian, "Falyukrim daifahu," mappakalebbi ri tamunna. Iye tellue, Pak, degaga appalanna ilolongeng narekko de' naccueriwi ati nennia niat mapaccing. Siseng tu pakkoli, Pak, iye tellue sara'na to mateppe'e, degaga dilolongeng appalanna yekko de' naccueri ati mapaccing. Pega yaseng, Pak, narekko to mabberekkada, puadai ada madeceng, kemudian ko de'gaga ammekkoki, yekko ati mapaccing ti'i, insya Allah makessing ada-adatta. Yang kedua, mappakalebbiki ri bali bolata. Yang ketiga, mappakalebbiki ri tamutta. Ini, Pak, kalau de'na mapaccing atie, de'na yulle pegau. Mabbali bola, kadang-kadang, Pak, sipeddireng ati. Iye nelli motoro bali bolana, menre si tensi darana. Melli oto bali bolana, alena mabbacece, maga siro, tega si monro mala doi. Na deje gaga najama lakkaina maneng katappa oto baru sinelli. Iye. Magai Kecurigaan dalam hati ini muncul apa de' namapaccing atie. Jadi sininna yatu appakalebbi'e ri bali bolaewe, yekko tennia ati mapaccing tuli muncul yaro kecurigaan macam-macam. Kemudian, falyukrim daifahu, menghargai, menghormati tamu, de' naulle pakalebbi'i te tamunna narekko de' namapaccing atinna. Ya. Iye nengka tamu tuli kere-keremi pappeneddinna. Ya. Tuli nasemmi alena iganggu. Iye nengka tamu naseng aga situ nati, aga situ nati, iya. Bahkan, Pak, kadang-kadang iyatu to mallaibeneng, berkeluarga, suami istri. Kebetulan kasi sionronni benena, tuli engka tomatoanna datang bertamu. Hampir setiap minggu, bahkan tiga kali dalam seminggu, datang di rumah bertamu, kadang-kadang iro benena naseng, "Kasi tu ambo'mu, kasi tu indo'mu, aga si lo nala," ite. Kenapa? Tamu datang di rumah tapi hati yang kotor. De' naullei hargai tamunya. Bahkan sampai orang tuanya datang bertamu, narekko iyaro atie de' namapaccing, Pak. Padahal Nabitta makkada dua napapole narekko napoleiki tamu. Yang pertama, napoleiki dalle. Yang kedua, napoleiki lampe sunge. Jadi, yakko meloki malampe umuru, malampe sunge, nennia meloki napolei dalle massolo, bettuanna ada, de' namarakke dalle e. Iye nengka najama mattuju-tuju jamanna. Itu adalah rahasianya, falyukrim daifahu. Narekko engka tau bertamu di bolata, hargai dan hormati itu tamu. Iya. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Engka tona makkutana makkeda, "Ustaz, magani ko parampok menre bolai, pangang menre bolai, laissi caritana tu, tania si tamu asenna iya tu." Ya. Jadi tamu yang sesungguhnya tentunya adalah kekerabatan, kekeluargaan, atau kepentingan yang ada di antara kita, atau tujuan menyambung silaturahmi. Bertamu ini, walaupun tidak ada kepentingan secara pribadi, atau de'gaga akkatta pribadi, Pak, bahkan itu disunnahkan saling mengunjungi. Jadi lalenna tassiulengnge ko to massilessureng itu sunnah itu saling mengunjungi. Magi ro salessuretta pole Malaysia, pole Kalimantan, tama tana Wajo lo massiara. Tau pole Wajo lo Kalimantan massiara. Itu bukan karena hanya sekadar menghargai orang di sana atau menghargai keluargata, tapi orang keluarga yang ada di Kalimantan masuk Tanah Wajo, dari Tanah Wajo masuk di Kalimantan, tujuan mabela lao. Itu kita harus meyakini bahwa itu adalah perintah Nabitta. Makkada sara utamana to mateppe'e saling mengunjungi, saling bertamu di antara mereka, dan tentunya dilaksanakan itu nasibawai qalbun salim, nasibawai ati mapaccing, ati salama. Itu konsep, Pak. Jadi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro tamu yang datang, yaregga kehidupan mabbali bola, yaregga menjaga lisan, inilah juga dosa yang selalu kita lakukan sehari-hari. Sehari-hari. Abbali bolangnge itu dosa sehari-hari. Kadang sipeddireng atiki mabbali bola itu sehari-hari. Kadang ketersinggungan mabbali bola itu sehari-hari, Pak. Kadang baku bombe, baku singgung-singgung dan lain sebagainya. Kemudian lisan, lidah itu kegiatan sehari-hari, dosa sehari-hari. Esso-esso iya tu, nasaba lalenna tassiessoe de na mungkin de na to mannanna, Pak. Kecuali ko pepeki. Ya, akko detto na to malasa, detto na to pepe dalam sehari musti mannannaki. Ye wada beneta, ye wada lakkaitta, ye wada anakta. Apalagi paccaramai, liwa ega cara, liwa ega bicaranna. Dan itu pasti, Pak. Makanya qul khairan. Mabbicaraki iyana makessingnge tapau. Iyako dena gaga makessing wedding tapau, au liyasmut, ammekkoni, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ini adalah syaratnya orang mencapai iman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyako taseng aleta mateppe, na dena makessing bateta mabbali bola, taseng aleta mateppe, na de tapojiwi saling silaturahmi di antara saudara dan keluarga serta kerabat, de tapojiwi simata sicellengi, saling bertamu di antara mereka, atau yang ketiga, de namakessing bateta mabberekkada, maka kita bukan orang yang tergolong orang yang beriman. Ipabbellemi agamana Puang Allah Ta'ala. Mangaku-ngakuki bawang to mateppe. Narekko de namakessing iye, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Siare-are kita dapatkan makessing-makessinna sempajanna, makessing-makessinna bere jama'na ri masigie, tapi kadang-kadang de nasewa ada mabbali bola. Makessing-makessinna sempajanna, tapi iya nengka napau makebboppi nataiye. Deje engka namakessing ko engka napau, mapeddimi atie ko engka napau. Maka dia, kata Nabi, bukan orang yang beriman di sisi Allah. Jadi keseimbangan antara sempajatta sibawa bali bolata, keseimbangan antara puasa Senin Kamis, umrah, haji, sibawa bateta mabberekkada, itulah yang disebut dengan iman. Yakko de naseimbang iyaro, Pak, pincangngi teppe'ta, sala cedde de naletengngi muttama lalenna surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, naweddingngi nainriki Puang Allah Ta'ala iyaro werekkadata mancaji werekkada mapaccing, werekkada madeceng. Kemudian yang kedua, engkaki mabbali bola, tapadecengi bateta mabbali bola, aja to tasala-sala, nasaba tuoki lino cinampe bawang, de to gaga tau mate nalemme alena, Pak. Sininna to mate napparellua bali bolana, sininna to ko mate, mate matu napparellua selessurenna keluargana, maka harus menyambung silaturahmi antara tetangga dan harus menghormati tamu, karena hanya inilah yang bisa membuat kita wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Sitolo-toloki ri tujunna decengnge, wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Aja tosi na to sitolo-tolo ri tujunna jae, nasaba iyamitu letengenna naweddikki salama lino lettu ahera, insyaallah. Nulle iyana yala sebagai palise wettu. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naweddikki salama ri lebo'na iye lino, lebbi-lebbi pamatu ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Billahi taufiq wa sa'adah. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.